Ma ni leen ana ñi nga xam ne dañoo bëgg a sañse lu tëj, sañse loo xam ne soo génnee ñëpp dañ lay naan sañse nga. Dawal gaaw fi nga xam ne moom mooy marché HLM ci waa kër Serigne Mourtala. Bépp sañse bu bëgg rek, soo fa demee diñ ko fa daldi gis. May la woo, xoolal li ci ay lavaya. Ah waaye yemul foofu nag, ak li nga xam ne moom mooy ay mbaseris bu ci li nga xam ne nag moom mooy ay wax yu qualité. Ma ni la woo, yemul foofu nag, ñu ngi leen jaay li nga xam ne moom mooy brodé, lépp am na fa. Ma ni la woo, wootal ci numéro yi rek, daal di doxantu foofu ca marché HLM ci waa kër Serigne Mourtala. Ma ni la woo, ñoom dinañ la jaay, xewale lay doon. Ma ni la woo, soo fa demee rek di Aca ngoor ke, i ndakwiidatin rek ndok koy no xulanga ne andoona yee ndiig seen maaga fi'ta ɓog ka te koy oxu layna ceereer o lay xa paar, lay pok ndir, lay bagage sereer. Ga'a koy i ndefanin koy nga sip ne mete refna i ngar waaw, manam ndiig seen commencer no mbok nir neke wala poktir ke moom a commencer ta xu andoona yee ka ɓogwa. Mene te commencer ta. Iyo. Buktir nene pour gef ɗat calel a refu, gef ɗat calel no kaga a ñaaƴa. Buktir ne o nanga ɓogooxan ka o moofa no gac le complètement, o xot xindele o tegin took xoox le wo, xafta qasir kene yipa no xindele te fudwa no ceer ke mo, manam ku te soɓna no ceer ke wo ka nan nen def no kaga a ñaaƴa. Ne foof le yoorta no xindele a fudoota no ceer ke wo, naga te fudinta def ka ndefna no ceer ke mo. Machallah, i ngaranga no deuxième fane. Buktir tadik keke ten yoonu. Kene refu mbuktir ya, kene ref mbuktir fa, kene ref mbuktir ta pokat. Ndeysaan. Manam tig cereero. Iyo, poktir tadik ke ten nu nga'a neke: mboktir yaay, mboktir faap. Mbuktir faap, kene ref mbuktir pokat ne. Te ref mboktir ke fogateena, waaw, te mbokatin ɗeen leŋ. Mbokatin. Kene no puktir ke yo bo xane. Iyo. Kene manam no kana geftata calel o bo xane. Kene xu mayna kaate ɓogooxan, oxu duqonga, xu jalnoxonga ka saya neno ɓox kene ɓoxola sayna bo a warel. Aca nu nga'a kene. Kene refu kene xiiƴo ɓox la sayna. Ɓox na a sayna bo a warel. Waaw. Tena refu neke kam mbuktir ne karange a ñaaƴa. Kene a soɓanga mbuktir neke i ngeen wina neke, a soɓanga oxa bugna yoɗox nan nen examen, oxa bugna bayre, oxa bugna yekatiko no kene no mbuktir nene i bugan. No mboktir nene te ref mboktirum. Nene ite genoot na i ngenoot na naga a genoot tika a faam noor fo penku ne. Iyo. A faam noor fo penku ne a ɓogooxin, mbuktir neke a faam noor fo penku ne a ɓogooxin. Ndeysaan. Waaw, kene mbuktir ke yo. Te yoq mana koy mboktir a saxal. Iyo, kene manam oxa jeg na jego njaaxɗatan deg bo a gar mene xa calel a ndamna wala xana ɗofa wala xana yena com kene xaƴa a tewaxe yena a garanga mbuktir kene a saxala lene i etana ɓog. A com kene a ca a tewaxe yena a mbuqa affaire kene wala o kiino xa ɗofna complètement. A saxala lene i eta ɓog o yaalum so soga mbaaf no puktir lakas ke. Iyo, aca kon i mbaga mbi suivi rek, i ndet to gar leya nuun ne rek ndiig seen to nu nga'a nene yaal damo ŋaay nu nga in neke kam bagage ke oxey sutwa neke. I mbi sortie koy ndoko mbiño lakas koy a ndefanamo rek i Ndiaga Niaw nu nga ten i ndefana neke koy ngar koy na koɓale meke ando naye ka fog no bereb na ando naye ka fog no bereb ne te liggéey ta, a fog no walu secret um, te ref o xurola ando naye o xurola ando naye godaan i, manam nu nga koy te ñaƴa jof kam neke ndefa tokum 100% Mbaye Sene photographe ak Baka Kag TV. I ndet koy anim xara waaɗ ka koy kam o xurole mais i ngar i ndet i ndeet wala a leye keke kam Poyo. Poyo ka jeg ɓogid ka i mbi'a meen. Iyo, ka jeg ka ɓogid ka i mbi'a meen, mayu no ka i njala ka i nqottan no fang leeke, ka i nqottan no fang leeke. No fang leeke te a njalantan wiin we, waaw, kene fang som a refu. Fang som. Som. Waaw. Ndaxar som, iyo. Na refna kam Poy fang leeke. Iyo, mene ka i lema mene i mbaag tugoye. I meke i mbaag tugoye bereb neke ka i ɓogta wiin we. Ya lay bereb neke ten te ɓogta wiin we, iyo. Bereb neke te i ɓogta wiin we, o ɓogooxanga no bereb ne o xaadanga fek njeeƴ ne mude ɓogookatiro, manam fe lakas a rok, o soga duqoox foof lakas wala o soga ɓogwa teex lakas no bereb neke i ɓogangang teen képp ku te and na soɓ no wo ka ɗiitan to ka aarang bo xu andatoona a bafa a dal tookof nan nen ka xeetoorna fo calel xana won wiid ne wene mbonotna no poy geeke. Ndigil. Bereb nene ka i lemba mene i mbaag tugoye no bereb neke. Kon daal tigu ga'oona. Manam ka jeg secret kam keke koy ref secret na andoona yee ten nu mooftu meeke quoi. I mooftu meeke, waaw, kene kam koy a refu ɓogin fa ngaraawu sax i mbi'a meen. Iyo. Aca i ñaaƴ comme kam o xurole ɗeet xar fo xar i njeg ka kam o xurole fo xar ref kam o xurole. O xurole anum ka jeg lakas ka refna kam fe ka refeer na kaaga. Kene rek i njanga teen. I njal teen, manam ke i njala teen, mbi teen ɓog ne i mbi'a teen, yaam xaad ke fop na ten sax caxex na ɓisa den wene wiin we pour a ɓog teen. A xa teɓandong axe daal ten na ngarta meen wiin we pour a ɓoga den, a jeg ka ta mbi'na fa den quoi. I ndiiki koy i sutooranga meeke mam i ngat ka? I ndakno mbina. Waaw, kon nu nga o xurole neeke rek, nu nga bagage ke, nu nga an neeke a ref saar poy ka andoona koye poy cosaan o ta ɓogta kamane o ten Ndiig Sene yaal Njaga Ñaaw. Nu nga in neeke koy fa a salma um, wala nu nga'a neeke de tout droit Mbak Kak TV 100%. Leyaam ne saa su nekk rek um garta nuun o maara lakas. Ndiig Sene koy a lay diide teen dara, i njof no mbina nu mbi suivi koy. Aca i ndet. Kene rek i njanga teen. I njal teen, manam ke i njala teen, mbi teen ɓog ne i mbi'a teen, yaam xaad ke fop na ten sax caxex na ɓisa den wene wiin we pour a ɓog teen. A xa teɓandong axe daal ten na ngarta meen wiin we pour a ɓoga den, a jeg ka ta mbi'na fa den quoi. I ndiiki koy i sutooranga meeke mam i ngat ka? I ndakno mbina. Waaw, kon nu nga o xurole neeke rek, nu nga bagage ke, nu nga an neeke a ref saar poy ka andoona koye poy cosaan o ta ɓogta kamane o ten Ndiig Sene yaal Njaga Ñaaw. Nu nga in neeke koy fa a salma um, wala nu nga'a neeke de tout droit Mbak Kak TV 100%. Leyaam ne saa su nekk rek um garta nuun o maara lakas. Ndiig Sene koy a lay diide teen dara, i njof no mbina nu mbi suivi koy. Aca i ndet to. Wala Ndiig Sene, waaw, ndiiki kene ɓogit ngaraaw i ɓogda teen. A cek i mbi'tano a siika yeeq. A siika yeeq. A siika yeeq oxa andoona calel ndefu no ten. A siika yeeq ale i ɓeka no faɓole, a jeg bagage ka i yipna teen, mbi'anin ɓogit te fa jeg jam. Te ref no jam. I ngaranga koy keke tamit a jala xarno kam bagage ke mbine? Kene bagage ka mbokatranene tondat a paƴ xa pas kun mbokatranin kene no ngef ɗat calel a ñaaƴa bo xane. Kiino xa jaleena. Kiino xa jaleena. Wala i ngaranga seek leke? Kene o ga'angaan rek wara an ɓaako ɓaak na jeg na gon ɓaak maak a xulmale wat no a ɗat kaaga i mbaaɗtan njik tin yap fo o fiɗel. Kene tamit no ngef ɗat calel a ñaaƴa bo xane. O garanga no ɗik weeke tamit aussi? Kene fop no bagage ke foge. Waaw, kene a soɓanga geeke no oona i ngottano on, manam a kam ta i ngottano a kambala andoona manam ka ñiis ñiisatin ken kambale fo geeke xa pas mbos fo xa pas ngawul. Kene manam no kana geen na o kiina refu bo xane. I nan nen mbir wala o kiino cegu gon daal. O kiino xa jeg na gona boga geenox, o kiino xa bugeena sip daal, manam no walu a yaqan kene no kaaga a ñaaƴa. Manam no yaqu yaqu na andoona yee ko war, waaw, kiino ando naye ka may o ɓay ma suta wala ta yaqanel kasara daal. Kasara. Waaw. No kaaga kene. No xaaga ñaaƴa. Um garanga meeke tamit aussi? Kene moom o seereer oxe andeer nana maye kene refu ndoxum. Ndoxum. Ndoxum xañaanu bo a yaqta kaaf ke oxe ke refu ndoxum. Kene no tig karange i njala ten bo xane. Manam no karange yo. No karange a yo'noxa. Kene o xirsatin mbaal tabaski. O xirsatin mbaal tabaski. No lang ka wala? Lang ka ke a fo o yole lang kage i ngottu kene. Kene tamit no karange a ñaaƴa ten, ka ɓogda ka gefɗata calel. Machallah. I ngaranga meeke deuxième? Kene tamit kooti yo, waaw, keke kot baani yo, keke o paƴale o ga'a nek te ɓalga neke neen ngoorino. Paƴ neen ngoor. A paƴ neen ngooralo. Kene moom jege ka waag na no fes fa ngool bo xane. Machallah. Paƴ neen ngoor. A manam xeke nu njalta o fes fa ngool. Xane i njalta a fes fa ngool. To oxu leyna fes fa ngool rek o lay fes jinni. Fes jini. Kene i njaltano. Ndeysaan. Iyo. I ndetanga no deuxième fa mana, iyo? Kene fo a paƴa kaana den mbogu rek, paƴa ken ɓaak ne. I ten ref neke ko an ɓaakino. Waaw, o xene? Kene no tig bayre a ñaaƴa. O xene no walu a cikax. No walu a cikax. Wala yaal gon. Bayre duɓaaɓ no kene a ñaaƴa. A kene daal kon duɓaaɓ we daal fo commerçant ke daal a waaga lay keke pour deno. Kaaga a ñaaƴa. Waaw, o xene pasaxe koy? O xene xa pasaxe ke tamit, o xene no kiino xa andoona manam ka diida o yeng, ka diida o yeng. Lu te retna ba bondax yoqu rek te suɗooxin. Te suɗooxeke. Te suɗooxin, waaw. Rogo yaal fi'an. Roga yaal fe anin o ɗaan. Ha, nu nga. Ɗaan na jam. Saltiki maak na ten na leya kene, nu nga'a neke. Axa, i ngar koy i ɓaato ñaaƴ o ndiko nduluñ, ndok no mbine, ndok no koɓale, a jeg ka i ngartan na nuun, nu mbaño nqaƴ koy. Ande Mbakak TV 100% nu ndefanin i, maxey gara fa nuun ndiiki. Kene koy o mara lakas gartanuma nuun xane keke no ndiig fen yaal damo ŋaay. Aca ngaƴ yo njaga ñaaw xel waay, ande a jega ponkol ne refna mene a leyel Ndiig Sene o Njaƴo nduluñ koy, machala, a jeg ke roga ci'una bata.